Ca lum ca ca nan, sai pay ca nam ma ca nơi. Nê nai mưa khen khai, khâu lốc ca khâu tai, khâu lốc tê nhăng ma ma ngai, khâu sen khâu sai nhăng ma ma to ơi. Nê nai mưa khen khai, chụp khâu păng nai mưa khen tăng, chụp khâu ơi. Mưa khen khai tê noi khâu mưa khen tăng mưa sổ noi, pi măn đê quảng, ăn khúc măn đê lê ơi. Nê đê tê khắt mưa khen lo chen ngang ngam. Nai mưa khen tăng nhăng chen ép ơi. Nê nai mưa khắt kia tê, tê pia mưa tham hom sek pet ta hom chư, chư sek ca lan tham, chư hoa tê nhăng na na thái ơi. Lục thơ tê pa lê nê lục pok pok hang dang pang nê lục hăn hang ching. Nê nê kin cốc sô lô pê a mi ming pang nê mưa kin tăng cốc pan lô đê a mi tiếng ơi. Sing a phap pê lê lông cốc sô ma tê tiên pang sing a wa tai lông cốc pan a tiên lê ơi. Ma phap pê lông cốc sô tê nhăng tai tăng lông cốc pan nhăng tai lo. Sen ki na hư sưa năm na tăng pê na hư cương năm ma tăng a phai tăng phai kin no phap cung a bu khan tăng pê kin no tai cung a bu hao ơi. Cho phap pê lông cốc sô tê kin lông cốc pan tê a kin a lô lông tu tơ tê nhăng mi pang lông chăm ca nhăng mi lê a. Lông ma nhăng mi băm lê a tăng teng băm pang a sam si chu mu kê ang a tai kang ang mu kang nhăng a tai kip ơi. Ăn a kay a có hon a leng phăn kay teng hon nung kay có mưa kin tâm a kay binh a. Kay kim mưa kin tăng nhăng a kay ma kay ma đê mi minh kay minh đê a mi ting ơi. Cho phap pê tọ sing cung nông kay tọ nai cung a nông tuần nông cốc sô tê a nông a lương a nông cốc pan nhăng a nông choi nông cốc sô tê nhăng sắp pinh a mưa lô tê nhăng a sắp a ma sắp a binh ma nhà vua binh quân a nhà vàng a ma rách a tương lòng ma ngân nhăng a tương tôi. Sắp ao 30 pan binh ma 90 pan a binh quân binh ma tê a lông cốc sô tê khảo binh a binh quân tê lông cốc pan nhăng a khảo ma ơi. Khảo mưa tui khảo ma trên a luông khảo mưa trên kim ngân nhăng a sai kê ma mi ăn a khảo mưa pan nhăng a mi ăn có dâng bạc mưa a đơ kinh a có sa sinh nhăng a đơ a phu bên kim phu năm ma nai mắc răng tàu đau răng a hang en trời nhăng a tai vì. Khi a ki cung nhăng a tai a ta người. Khảo lai binh ma nông a chinh linh khảo lai binh quân nông a chinh ác bơ tăng kin bơ cốc bơ thung kin bơ nhọt ta. Cang khảo cang Việt chóp cang chóp cang Việt ta bơ a bàn na khảo a lai binh ma nông sai khảo lai binh quân nông chinh ác khảo binh ma tê sắp báo hàng bảy hàng ba hàng năm hàng 10. Khảo lai binh ma na hư tua linh khảo binh quân na hư binh quân na tu cha mười. Khảo lai binh ma tê lông cốc sô tê nhăng se pang mưa lông tăng cốc pan nhăng a se lê ơi. Sao 30 pan binh ma tê nhăng a lông công khảo 90 pan a binh quân tê a lông khai lông cốc sô tê nhăng se lê mưa óc ca khai a tắm tổ công a se a pang mưa óc công nhăng tô ti ơi. Cốc ca sô tê ba mưa thành phố cũng răng trần răng nông cũng nhăng a la sa tô công a lục cốc ti a binh con a tô công ơi a chip văn này văn này mặc pháp văn này văn này a lục cốc công răng a 51 ta 61 ta cũng khâu năm na peng a 28 ta ngân sen cũng bô chết tinh a na đây đây du a cốc sô trai ruộng đa đây pang du cốc pan a thái kê ơi. Thái a kê tê a nhang chinh a tô công a khay a tê lục khang khay tu lách a mong vàng khay a tô khang nhang a mong choi a khay tu lách a binh ma tê. Păn Ơ, pung mi chuông ngắm. Năng hâu pên nhăng năng hả, năng hâu bắt cả pung đê sa, năng hả bắt cả pung đê bằng ngắm. Hả pên na đê pê mương ngả lương đê pê bàn ngả. Năng mi cai kim du chang mọc cai mọc du chang đồng năng sắt ta kim cai trong hàng năng sắt lương kim tăng trong đường năng. Mùa bao tơ trong mong đầu tơ tan nơi. Ăn pit kim cai che chăm ăn ba mưa kim tăng nhăng che lơ ơi. Nhăng mi nhà ta wa học sinh nhà ninh học trò chữ sét cũng păn na hư đo chữ hoa cũng păn na hư chăm na. Nhà bu chăm na nhà bang nhà bu cũng mi sai nhà bang cũng mê mi tốc. Chữ này păn na na năm na mê păn sưng na păn na khóc. Chữ này học ka khoi a đang păn na năm na mê păn cũng păn na kiểm tết tết khoi a người ăn. Na đâu mưa kim khai son na tăng đa kim bang ngân mưa kim tăng nhăng son lo. Son mưa cho lo lục bóc có hàng đang a đê pê cho tăng a. Tăng no hàng đang a đê pha chi nê chi ra bu lông chi chen ngang a. Bung păn bu lông tăng chen ép chen ép pha chi mê xin dai a pha khang a. Mê a su tê dai a pha ưn tê cứ cho lo lục bóc nhăng a đê pê a. Cho tăng lục tăng măn nhăng a đê pha ơi a. Ana con nó tê a nhăng du cốc bóc a hoang a dăng. Mi bóc khéo a văn ngang hoa la mi bóc khéo a văn con. Chăm văn con nè nè, mi dân cái nè, mi bóc khéo nè nè. Dân chị. Sao chữ cái phải mà có bóc khéo này. Không bóc khéo này. Lên mẹ nè mi mi. Lên mẹ. Học căng chứ được. Sinh ơi, mà kinh lâu chẳng đi, cốc bóc khéo văn con, nó bóc này là. Nó lòng a ti pê a đài a, ba này a ti, nó lòng cài a pê a phiếu ơi. Chính mi lâu du cốc bóc khéo văn hoa, chính mi cờ lâu ba khéo dơ, du cốc bóc khéo dơ nấy sinh nhau mẹ sinh tê, lông cốc bóc khéo tê nhăng na kinh na ngài a. Sinh nhau mẹ sinh nhau cốc ba khéo nhăng na kinh dấu kinh dấu ít tê ma, trong nhau bóc này kinh tì a pê ai, ba này kinh cai a, pê a khoi a du, từ này na hư bóc khéo mình du cốc ba ho hoang a giang, na hư ba khéo du, cốc bóc ba hoang a ho ơi. Chính nhau mẹ chính nhăng du tê tê nhăng kinh ngài du tăng cai kinh đầu kinh lộc cốc chô nhăng tiên lệ cây tăng nhăng tiên păng a, pê a lo ơi. Chào các má nha. Má Hương đi, má Son à. Có cả chỗ nhang chính áo Phật kê lông tu tự ma nhang chép tàng à, sinh áo thầy lông, lông tăng nhang chép lê ơi. Cốc chỗ tê quan cờ pê bừng lăng trên bình quan cờ pê bừng chơi nhang tin na má ơi. Sinh áo thầy kê lông tu tự ma nhang chép tàng, sinh áo thầy lông, lông tăng nhang chép lê ơi. Chép mơ qua cốc sô đây lông đường, chép mơ qua cốc ban đây nhang lông chói ơi. Chép bao tuổi khâu mà thiên lông, chép bao trần kim ngân nhang sai kê mà mi ăn, chép bao quan nhang sai kíp ơi, păn cây khâu mơ kinh tì nhang cai bình, păn cây kim mơ kinh tăng nhang cai ma cây khâu văn văn pay tham cốc pạ nhang kiu dần, cây kim văn văn pay ha cốc văn nhang kiu ngai púc bằng nung, cung khói soi pang khay cung đầy, văn văn pay châu pay tê tàn châu mâu la tê đầy ơi. Chép bao bằng cốc câu ba sinh, chép bao bằng cốc câu nhang ba đi ơi. Chép bít kinh khai tăng phần tơ đăm kinh tăng nhang tăng bia ơi. Chép bao khắc nhang ngoài lòng đình pê mưa phần công trình ba đi. Mi túc ta liên pha mi đa thêm liên nó ơi. Năng ốc chép pha năng cung nhang chép đeo ơi. Măn bít kinh khai che ê chăm măn ba mơ kin tăng nhăng a tê lơ ơi ăm. Chiếp pao nhà giáo học sinh, nhà lính học trò, chiếp pao thăm hôm sek pet tao ma thưa. Chiếp pao nhà vua thiếp nhà vàng, quan na năm na mây, quan cung thiếp quan kiếm ơi. Ba đâu mơ kin khai giòn tăng, ba kin ma ngơ mơ kin tăng nhăng a giòn nó ơi. Chiếp pao đồng bọc kéo văn, chiếp pao đồng bọc kéo nhăng a tơ này. Thay a kê tê chiếp pao đê, tê kin a tông chiếp pao păng nhăng a kin khai ơi. Păng ba krong tu sơ pet ta sao, bơ pŭk bơ tao mơ krong tăng nhăng a pet ta bia ơi. Pet pê qua cốc tô đê lung a lương, pet nơ qua cốc ban đê lung soi, pet pê 30 chèo ăn du cốc ban, 60 chèo ăn du cốc cao su ơi. Ên ơi, văn văn, văn tâm, bu túc nai, ên ơi, văn văn, văn thung, bu túc pi ơi. Ên ơi, văn văn, quan nao kếch tông, kếch tay, quan nao kếch tông ma chăng ti oi hai, kếch keo kếch cặp ma chăng bai oi phạt. Túc sư chính mi khẩu tương thường, quan nam chính mi đường, tương sắc, khổ phước chính bu phường, chân chính bu tuôn ơi. Pet pê các vị sung vị sao, vị khai nhăng vị hao, vị pra kai tơ kai, vị mò vai nhăng tơ lang ơi. Vị ông pê lấy tai a mang nhăng ông pê tai na tai a tin ơi. Pet pê các cô lê lục bọc phò hoang lang, pet pê các cô băm păng lục đan na hoang a tin băm lệ pê tăng băm păng nhăng pê lo ơi. Pet pê a băm cốc tô ba sing, băm cốc tô nhăng a ba đi, tơ pit kin kai a tăng khăn tơ đăm mơ kin tăng a, tăng a bia ơi. Pet pê a nhăng a tê a, các nhà giáo học a sing, nhà lính a học trò a, pet pê a tê a, nhăng năng học thêm ma năng a, mơ hông nhăng ư ha, pet pê a nhăng nhà giáo học sinh, nhà lính học trò, nhà vua thêm nhà vàng, quan na năm na mây, ba đâu kin kai a giòn tăng, ba kin mang a mơ kin tăng a giòn nó ơi. Pet pê a tê đồng bọc chèo ba năng a, pet pê đồng bọc chèo nhăng a tơ này ơi. Pet pê a quan na bia lục bọc phò hoang a giang, quan lục lan nhăng a hoang a thính, quan pò quan mẹ quan lục a quan con a. Si a minh a tê sao han pet đồng nam tua đê quan minh a, sai cổ pê a tê a mây ơi. Sao han pet đồng nam tê a đê quan minh a, sai cổ pê nhăng a tê a mây ơi. Pê a pê a quan a pò quan a mẹ pê con, quan lục quan con nhăng pê chào sao han a, pet tư đăng ma to, pet tư nóc to pê a, pet tóc tu răm pê păn pha, pet tóc tu ca la pê a mây ơi. Pê a kê tê a, pet tê lê nhăng bang bạc công tu tơ ma tê a pang a, kim ngân mưa lòng tăng nhăng ma a pa lê ơi. A pê a tui câu ma tê na lung a, a pê sân chung ngân pê kê ma mi an a, a pê quan a mi an ơi a. Có a dâng bạc mưa đơ a kinh, có ta chính nhăng a đơ phu bên chim cục năm nai a. A pê mắc a lăng a tàu, a pê đau la hăng em, chuối nhăng a tai vị trí kỳ cung nhăng tai tăng a. A pê a 30 chèo ăn a du cốc ban, a pê 60 chèo ăn du a cốc a sôi. A pê các cốc chơ mơ kin si a kai a bình a, con nam mơ kin tăng a, kai a ma, kai ma bu túc kai, kai minh bu a túc a vi ơi. A pê a sing a tham a kai, a pê nan nhăng a tham a ngon ơi. A pê bấm lệ nhăng pê tăng, bấm păng nhăng a pê lo ơi. Su mu kê a tai khang, ang mu kang a tai kip ơi. Păn kai có kin ti a kai bình, păn kai kim mơ kin tăng nhăng a kai ma ơi. A pê a tê bấm cốc tô mê sing, a pê bấm cốc tô ba đi a. tăng căn tơ đăm kin tăng tăng pi ơi. Pê các nhà ngoại lòng đình, pê mưa păn không chính ba để nhà giáo học chính nhà linh học trò, nhà vua thêm nhà vàng, păn na đăm na mấy con cùng thêm con kia ơi. Pê ba đầu kin khai dọn na tăng, ba kim mang na mưa kin tăng nhăng dọn na nó ơi. Pê đồng bọc kia văn, pê đồng bọc kia na dưa nấy ơi. Pê păn pi lục bọc có hàng rằng, pê păn lục san nó hàng chính ơi, păn bọc păn mẹ păn lục ta păn con na, pi minh chi păn na, nó hàn tê áp lông na ma tua lây păn minh ra, có phải là tê mấy ơi. Pang ba krong tu tơ pê áp pang kim ngân mưa lòng tăng pê nhang áp tê ơi. Sai a kê tê a nhang chết ba bia lục bọc có tê hoang giang chi păn lục nan nhang nó hoang ơi. Păn ơi mưa lòng a bên a hai pê áp păn na mưa lòng bên sông pê a na ba bi ka pao a chết pao ka ku đê lòng bên hai pê áp pang a pang nê lòng bên sông pê la a ba đê ơi a. Sao hàn tê áp lòng hai a năm a cai áp lòng hai năm lây a áp mưa lòng tăng a chi măng mưa lòng tăng nhang a chi a phu ơi. Áp mưa tê a mưa lòng cốc con a căn ta áp mưa cốc cốc cả nhang a ha bang áp mưa lòng cai a tăng a siêu niên a áp mưa lòng tăng a siêu a sư ơi a. Mưa lòng a tê lòng a hương mưa lòng tê nhang a nong a hai ơi a. Áp pê các khăn nhất ta na nhi áp pê các khăn pi hăn a bươn hăn văn a hăn a dơ ơi a. Áp pê hăn nắc tô pa tơ hăn a đô la pa tính sao hăn a. Áp áp lòng năm a sua lây phân minh a giải khổ phê a tua mấy ơi a. Áp pê a phân bi lục bọc có hàng giang áp pê khả chi phân lục lăn a hăng a ho ơi a. Áp pê mỏi bi đáy lung đường a áp pê a mỏi khăn đê a lung a soi ơi a. Áp pê các phú lệ bùa thúc trại áp pê các thăm pang bùa a chúc a bi áp pê a thăm bắt a săn áp pê chất pê la a sớt ơi a. Áp pê các phú lệ sai kê su lăng ma tê chếp bao lệ to ma chếp bao a ăn nhang a to a lai ơi a. Tê thoi kin na nhang ti lòng bường thoi kin ti lòng hai thoi kin tăng chiêu niên tăng a chiêu su kin cốc con căn ta cốc pha hăn vang ngơ kin tăng ti vang kin tăng a ti a phu ơi a. Kin bên ai ma lì lì kin bên sông ma la ngay ngay ơi a. Chia bao các phu lệ ma tăng chếp đo tăng cai phak ti khai tăng mông ma lo cai phân sông ma lo luông a. Phân a toi toi ma lông cốc lông tô bàn cốc ngăn ta tô tòn na thay kê tê. Chia bao các phu lệ này ma tăng ti phân a cai phang này ma tăng cai a phân a bương ơi lệ này bu a lăp tăng phang này bu lăp trò thay kê tê. Phân a vi lục bọc phân ma tê cốc tô nhang nghi chân phân lục ngăn ngăn ma sông cốc bàn nhang nghi mết ơi a. Thay kê pê áp lệ cung ma nhăm ma pang cung ma nhăm lai các phu lệ này ma chăm ti đây a lung đường a pang này ma chăm cai đây nhang a lung choi ơi a. Ma tăng a cốc tô tê lông tô tơ bay a pang khe khổ này ao nè. Hả? Tăng này. Biết biết thì nó chỉ ao lái tơ lão không bỏ. Ma tăng cốc tô a tê lông tô tơ nhang bay pang ma tăng a cốc ban tê lông tô tơ nhang a bay a lê ơi a. Bay ma tui khâu ma xin a lông bay a xin kim ngân nhang a thay kê ma mi an a. Bay a quan nhang a mi ăn có dâng vạc mơ a đơ kinh có xa sinh nhang đơ phù a. Bay a bên kim tua năm ma nai bay a mắc lăng tàu đau la. Hăng a en soi nhang a tai vì si kỳ cung nhang a tai tang ơi a. Bay a bấm lê nhang pê tang bay a bấm pang nhang pê lo bay a tụ mô kê tai khang hăng mô khang nhang a tai a kip phân a kay có mưa kin ti nhang a kai bình a phân kay kin mưa kin khang nhang a kai ma ơi a. Bay a bấm cốc cốc ba sing bay a bấm cốc cốc nhang a ma. Thong Lâm chuyên tơ măng em ấy. Măng em, mà tao chị mới kia phải rửa văn mà. Để nó khỏi. Thế à, tiêm máy nó là hùng khơi. Au ma, au ma coi ngắm tắt ổ. Hả pay hôn à tỉnh Mi chị? Hả? Hả pay chắc tỉnh Mi. Chắc, nhưng mà chắc là tỉnh. Ni ken gạ, hả thế nó từng cắm, từng cắm, hả từng cắm nó chắc nó mới hẳn tang hẳn lỏ pay ơ. Chị về à, cái mẹ mình ca văn phục pay chau, mình làm phần này cá, alo, cái mẹ là cứ pay máu lo thèn sống thì ngồi bỏ vô. Sư lục, sư là dương lục binh nữa, mình cả bỏ thế nơi văn phục khửn pay chau, mà này, hát sống thế na, cái ba mà na, cân đu bà mà ngồi bỏ vô, mà phần này cá. Lúc quay mà cứ mong lo khửn pay hát thèn sống á đi, ngồi bỏ nhá. Kính lắm cái chị ơi. Mà lên em tự nhiên này, cái mác cái đi nằm kính tự nhiên mà. Hát từ từ, hát từ từ, mới hẳn tang pay nè.